Eziquka iingozi zeemoto kunye nolwaphulo-mthetho luqatseleyo lubeka uxinzelelo kwisibhedlele iFree, ingakumbi kweli candelo. Ngabantu abaphantse bafikelela ku-600 abalinde olu ncedo nalenza kube lula ukuhamba okanye ukuphatha izinto. Ukuzokuthi ngoku ityalike iChurch of Latter-day Saints sele incede elisebe ngezixhobo nezixabisa ngaphaya kwezigidi ezisithandathu zeerandi. It is not easy to be poor, and it's even more difficult to be poor and to have a disability. And the church tries to the greatest extent to extend our services and our love. Ukanti ingxaki zezimali zelisebe zenziwa nzulu ngamabango, nalapho kutyhola khona urhwaphilizo njengonobangela. Noxa kunjalo elisebe likholelwa ukuba amaqhinga alo ekunciphiseni inkcitho-mali engafanelanga ayasebenza. Khona umsebenzi omhle sesiwenzile, sikwazile ukusave imali engapha ke-300 million ngoncedwa SIU ukubamba amatyala bengafanelanga abayile ezikundleni zomthetho esiphetha siwaluza. Urhulumente wephondo umemelele uluntu luncedise apho likwazi khona kwiingxaki ezijongene nelisebe. Abongile Yankees, Kwiindaba ze-SABC, eMonti.